Uff, ang nono bwswk hamjak. Nono nukya khai mwktwi se lai ang naio. Nono daily mang nai tongna muchungo ang. Nwng ano aswkno hamjak hwnkhe tamni nogo twlang ya sa? Nini ma baba song bai tang malai riya sa? Nwng ano twlang maya hwnkha khe ang jesa phano kaijak thanai. Nwng thwi phano tongdi, thang phano tongdi, ang saimaya abo tei. Uff, nwng atwi ta sadi, ani bwkha kham laio. Tongo nono, baba kok salai koi, chini nogo nono twlang thangano. Dati dati no khaidi, yak ani nogo chwla naijak tongo, yak ang bobai phano thang painai, nwng nini nogo dati twlang ya khai. Uff, atwi kok ta sadi, ang twi no baba kok sai, nono khwna chini nogo twlang thangano. Wngkha ang thang suno. Akon thangdi, phat phat salai di. Au, do akon. Mwsalai nani thokai ni hama sasio, mo bai kaijakma sasio, samni bwsa bo wngkha, jesini bwsa phano wng tong sito, bo bai kaijakma sasio. Ang ba bwrwswk wng tongkha, ano kebo nanai bo kwrwi kha, agi salka tin twi bai tukujagwi tak thekhe tong sio, tabuk o cherai nini thokai manna hasinai, tei bwsa lephang burano godok khaisa sinai hino, tak se mikhum kwlwi mansio hasingni, tak khe godok khaisa sinai tei thik khe, tak se jaga kwlai sio. Oi babu. Bakiting tamo? Babu, nung kok tong khe aswk gari. Tamo kok hino, sadi. Babu, nung khe tam hin, ang kaijak paisina si. Ha? Kaijak paisina si? Ni boyes se kabar wngya kho. Nwng saichung sak kaisa cholina se nwng rwngya kho. Nwng da kaijak paisina se hin sai tong. Ni pora suna se paiya kho. Nwng tam hino kok sai tongkha hino abo. Kaijak anta boyes rok wngkha hinkhe. Babu, boyes boyes tei wngna nangliya. Nini kosto no nugwi ang belai kosto wngo. Nwng le mairang bo tao ma hujao, jotono ma hujao, nogo bwrwi bwsa kwrwi, ma bo kwrwi. Abo nang khai twi hai se nwng tei mairang bo tao huna nangla. Nini kok bo to thik no. Bwrwi khe boroni wngkha ba? Chakri ni se babu. Biyang chakri? Khas Kolimpur chakri ta. O, mung khai tamo la bwrwi ni? Uff, babu mung ang mas maya kho sapta kaisa chikung malaimani. Obo to hma kok la bo, bwrwi ni mung rok sai miya bo. Abo babu swngjaya kho. Hinkhe bono tubui phaidi chini nogo. Naigana ang bini mung rok sung naigana. Buphani mung tamo, bumani mung tamo sung naina nang bole. Iko babu, ang khwna rogon bono twi hai sinai. Uff, akon tudi ta. Ang bo boyes rogo hamjwk manani mwchang ya ta. Babu, ang khe mwchang ba mwswk boyeso kaijaknani. Nini kosto no nugwi se ang tuna naio babu. Akon tudi. Do akon babu. Babu, nwng ani kok namani bagwi ang nono belai hamjakha babu. Oh, ani chwrai tabuk bwrwi tu phaikha, ang khe borok se tongnani, borok se chanani. Uff, ang se tubui phainai hwnmani bwrwi. Tabuk bo se tonani phano, ani bwsa se tonani hin sai tongsi. Ang khai tabuk tong khai se tongsinani. Muya kwran hai khe ramprai tongma chasio. Boyes bo wngya kho ani kaham khe. Abo se ang tabuk hamjwk manani thangwi tongo. Uff. Oi, Jiya Rani, bathak re. O, pohor se bele. Bahai, kaham da? Kaham no. Nwng se bahai tong? Nono nukya balok kha ble. Hindi, belai no ang bo Agartala thangnai tongo. O, kubui di ba? Ang bo 3-4 bosor le kai tongkha. Thaya balok tongkha Agartala o. Thana tongmung chwngo. Hinkhe himdi ta. Ang hotel rok narwkjak, AC hotel. Sarigo momo rok chalaino, birani rok chalaino. Tei horo hwnkhe chibuk rok suklaino ta. Tas kasiri himdi. Thangya ang atwi hinkhe, nwng ba agi chibuk suklaimang suklaimang, toktwi tina akai suka ang. Nwng tabuk toktwi tini rok tei ta wana siri. Helmet thubui chibuk suklaino. Ta wana tei helmet thubkai. Nini sobab le tei hamliya. Thangya ang atwi hinkhe. Phaide, Jiya Rani phade. Ri rok pai rwano. Tini khe kubui helmet thupsinai. Thangya ang nwng bai, biya rok bai. Hei, wngliya. Tei koi aboni chini nokhai. Oh. Babu. Iko babu, nono ang samani, mono. Babu, tamo lok lok aswk nang sikha sa? Tamo agi sin laijak da? Bachikon, nono ang o bwrwi bai kai manglak, ang gosiya o bwrwi bai. Hai, tangwi babu, kunu kebengmung rok da tong? Kunu kebengmung kwrwi, kaimiya hinkhe kaimiya, tunui ridi o bwrwino. Tangwi babu, ano kok khuluk sari, nwng ba miya khe sabla, twi hai di hinwi. Tini khe tei tam tunui din sai tongkha sa, tam wng sagari ano kisa. Bakiting ang nono tom sanai hino, o bwrwi bai no hor bai sal bwrwi tongkha, ang bai baksa baksa bini boyos, nini tongkha 17 siko, nwng bono bahai khe tubui phaikha hino, ang khe nono alka bwrwi si tubui phaikha na hin tongo, kulo luksa bwsa terok hinoi. Borom bwrwi chuk rokno nwng khojai tubui phaikha tei nukliya da hino. Ei thapa chwrai, nwng oro biya biya kok saita tongni, oro lasima sa khaita tongni ano, bwrwi chwrok hinwi. Agini kok khukalaijak na phiya, bere ma wasung khukalai twi. Hai, nwng bwrwi babani sinijak? Nini babu bai ang agini simi sinijak. Jerani, nwng ani chwraino phemlokna ta naidi. Ani chwrai le kha bo siya khu, nwng bono phemlokna ta naidi. Nwng tini kaijak kha hinkhe nini chwrai bo college rogo se pori khamu. Tabuk ang nini chwrai bai se college porinani, bisi kok ta sadi. Babu, nwng tabuk ani bwkra, nono ang tabuk babu se nang sinani. Ehe, mung manglak, nwng agi bahai khe babai sinilai, sagadi ano. Agini kok abo agi lai thangkha, abo ang tak tei saimaya. Ehe, je phano sa nangnai, ang nwng bai kaijak maya. Nwng kaijak maya hwnkhe ang ani kok swngo chwla phano ang kaijak thang sinai, soi soi sadi nwng kaijak maya. Ang kaijak maya nwng bai khe, kok khuluk sare. Kaijak maya hwnkhe ang thangkha. Nwng nini buphani kok khwnai tongdi. Oh, ari se. Babu, are bwrwi thangthok thangthok nangya. Kothong kothok phaio. Babu, ang nono kok saono kaham khe khulugwi nwng bujiya khu. O babu. Nwng tabuk bwrwi tu phaimani o bwrwi. Agi ang bo bai hamjak laijak si. Nwng chwrai phuru nini ma thwiya sikang. Bwrwi ang bai bwswk phainani bagwi bo bwswk chesta khaikha, ang bono twiya. Nini ma sai mankha. Ang bo bai tongmani khwnaboi nini ma heart attack wngwi thwikha. Ang ta phano bwkhao kosto nangwi tongo. O, babu bini bai se ani ma thwio ta na? Nwng bai sobab hamya nang na? Ah, babu, ani bo sobab hamya no. Agi nwng chwrai phuru ni simi no ani sobab hamya. Ang kwbangma bwrwi bai no cholikha. Asole babu nwng koijon bwrwi rok bai choli khna agi o? Babu ang hisab khai naima hinkhe 110 jona rok kao. 110 jona? Bai a bwrwi khe koi number kwchar sa? Obo 109 o. O kwpal thwinai. Sailab kwrwi. Aboni bagwino tini ang omo hai wngwi tongo. Sobab hamyani bagwino tini ang obabo kwlai tongo nono twi. Babu, o 109 le tak poncho naithok tongkhu, ang le kisa bwkha hap thaka. Bakite, nwng atwi tang di. Amo busuk bwrwichwk o 109 Jiarani sat gatini twi nungjak. Bono kebo hamjaknai kwrwi kha. Bwrwichwk khai tongo, bo 30 33 bosor wngkha, nwng ta hamjakdi babu, nwng chwrai siku, nwng 17 bosor siku, nwng atwi tang gra dikho. O babu, nwng sai se ang tak sai mano, ang bini hamjakma o kasle khamu. Abono nono sao, kaham khe tongdi, bo nono call khaibo, nwng malaina rok ta thangdi. Yakhe nono bo buliwi biyang biyang tlang thangnai se, a bwrwi kisa kobor tongo. O babu. Ang nokni samung rok joto paigwna. Nwng nini o buphani kok bai tong tongdi. Nwng ma khe sabla ha, ano mai khe kobor rok chai thana hinwi, amai kok saya rok tong maya bla ha. Takha beng thamai khe sar. Takha nwng amai tong sai pai nwng atwi kok sai tong ta na. Tamo? Nwng bwswk rang nang? 5000? Rang riwan nono. Malai tei 1 ghonta ni pore ang rang twi phai tongo 5000. Is, bo rang manai kha. Bono se phone khaima nainai. Bini thani se rang sanma nainai. Hello Pohor, nwng bo jaga? Nwng amo kisa malai phaikhe de. Rupra school mato. Ang no nasing tongo. Phaidi, malai phaidi. Tamo khaina call khe, phaidi oro hwnwi. Bo ano rang se 500 se kisa solok riga di. Nono ang rang rikha hwnkhe ang nini thani tamo sano nwng saida man. Nwng jephano sandi ang abo gosio. Tamo se nwng rang 5000 kamna tongkha be, tamo chwla rok bai da khana target no. Nwng khe tamo atwi rok sai tongkha ba, ang nango nwng rina ba. Tabuk nono rang 5000 riwi kwlangano. Tamo khwnamani nwng Thabasoroni bwsla bai hamjak tong hwnla he, a cherai rok bai. He abo ang Thabasoroni bwsla hin saida man ba. Hai phano ang Thabasoroni no protishruti nahana tongo. Bo agi o kaijak twi sano sikla hinwi thokai ano hamjakmani. Takha bini bwsla hinwi ang sai mankha. Hai phano buphano nahai maya phano tak bwsla nahanani protishut. Rang se hosiri bisi kok ta sari. Pa, Jiya Rani bo. Takhai cherai churui phiyok liya bwle. Joto tam biyang biyang kok sai tong rang rohor di rang. Riwane. Sarigo himdi polo tabra thalaine. Enjoy khailai lene. Jiya Rani tamsa aswk boyes wng rwk naithok naithok hino. Biyang boyes boyes ni kok sai tong. Ani chehera se salthang naima hai thang tongkha. Rang se rohor di rang. Biyang biyang kok sai tong. Akon nini QR code kari di. Ri kwlang. Hi. Naiji tha thangkha. Hwnkhe sarigo polo tower thalai sini bwle. Thango, thango, nwng amda wanjak tong. Nwng bai bo malai rok balak tongkha. Hwnkhe ba. Hwnkhe ang thangana. Tam nwng hai rang mankhe thana hin tongba. Tongor ta tisa. Ihi, thanango. Nwng le sari rogo call rok receive khaiya wng tongni do. Receive khai tam, receive khai tong sa. Swkang rogo le call rok receive khaiya hwnkhe ba. Atwi rok da khaino hin ta. Ba, abo atwi rok khai tongnani receive khaio. Hwnkhe phaidi sarigo jesa khe phano nwng jephuru phano rang sandi nono rinai bwle. Tamo 5000 teibo riwano nono. Abo nwng thangna. Tongari. Ihi ang thangsinai nwng sarigo chini o gana o gari twi hinya ba gari duita horani twi pir pir hinkhe nang nokor haino. Amse ang tam ri chum phainya kwchak chum phainya na kuphur. Nwng obo hai ri kan phaidi. Sakani khe short, tolani khe half. Boi nukhe omthai kuthuk kuthuk hinai jak. Is, ani omthai thene se bele, ang bagwi nang ri short chumna muchung phano chumya. Doa ko, kolong chumsidi. Hai phano tolani khai half no kana nangnai. Kisa omthai rok phunukma kha hwnkhe ani bo mansor man wngkha ta. Bukung rok kisa lok khamu. Da akon khe ang nogo thangkha. Akon. Nwng no soi khe ano call khaidi do. Akon. Jiya Rani no sarigo kaham khe mohosing tengani. Ha? Ang chwrai bai teisa Jiya Rani malai tongwi jao kha. Jiya Rani no rang bo rio 5000. O, bo yang no phai tongla na. Amo buri chuk tuk twi bo tamo sok lai tongkha sino. A chwrai rok no. Abo buliwi thokiwi tongkha bele Jiya Rani no ang bokhorok si kharap chasu. Phaikha tu, phaikha tu. Jiya Rani nwng kisa phano lachiya da hino? Tam lachinane. Bwtwi jat bwrwi hino. Obo ba nini bwsani soman se. Bole khoroksa chwrai ja se. Nwng le buri chuk wngkha. Nwng nini level ni naidi ta. Ani level abono. Nai ani thangmani muitu to. Agini kok agini laikha. Nini lai thangmani ani bwkhao laiya kho, tabuk ang muitu tongkho. Hai, nwng tamo atwi wngkha hino, tamo chwrai rok aswk thoki tongkha ba? Chwla maya no maya hinkhe bihik thwijak randa rok no nai miya diba no? Aswk da nwng kangal wngwi tongkha chwlani bagwi? Ang kunu kangal wngya chwlani bagwi. Abo ang nono protishud nahana bagwi se. Nono nahai maya khe nahai maya, nini bwsano phano nahana bagwi. Tamo nwng atwi wngkha hino? Aswk chwrai rokno nwng thoki tongkha ba. Kwbangma randa tong bwle bihik thwijak rok, randa rok nari thano. Nwng bo randi no phano nahai mamla, nwng bo bihik thwijak bwla ha. Nwng ano sama slai nwng phano nahai tong mano randi no. Jiya Rani biyang biyang kok sai ta tong di. Ani chwrai bai malainani bondo khai di. Tamo nwng bono 5000 rok rang riwi thokina nai tongkha ba aswk khe. Amri tang di no. Lachiya tang di. Gyan kwrwi tang di. Gyan kwrwi sini sai tongo nwng ano. Nwng agi ano thokai ma khai. Bihik gwnang tei bihik kwrwi hinwi thokai twlang ma khai. Thokai hamjakma khai. Boro twlang mano nang, boro twlang hino. Agini kok agini laikha. Tabuk chwrai rok ni lati khe ta thoki sidi no. Abo sijaya jasi. Tini malaikha malaikha. Nini rang ang kiphil rohono. Tei ta malai di, call kal ta khai di. Thang di. Ang thana thangya nwng san nango. Nwng thane.